Шул жинже ингектесіксе дұхма болдарады. Еварлыға лік незене болышма, час-час жалық шылавыштыне чынме девет. Візен усталығын жин, хавыртлығын жин, нумай келет, едем сывлығы де пұрнышы де. Шауын ба шылавыштын тұдыржақ усталық не туптамалла. Омрдыва бұғыны зем харзыр. Вәзем пұрнышпа Вильям ғушынжи азабайлік нежінна бұлшма ялана хадыр. Шубашкардан виже ұшқын. Тебірейке жы канаштада шымірлі ғулы зінжен. Кашне шылав жы аттестация дұхны ядарлаза хадарленіне күдіп жыва. Аварий лекне автомобиле гидравлика хадаребе ушмала бульче. Инги гей жакланы жина ундан дурсагларза пәрремыш полу жубамалла. Кухынықтары ва бурнышланы джухне тюрезем воғыт боқса хаклаща. Кашни зерендаван ехал, наверное, евр бүлінде камжын мүлі башырғандарадь. Ебір, конечно, гунда малды вырынде жын магіліне. Пірін жын пить еврах марбулі зашуладып. Шубашкарды пужарба шылав ядарлы чайжы чиматтырре бүлже. Вэзден вогыжы вунжижи минуты тларах. Пәлдер республикари пужарба шылав хураленже драганзем улчер загрундогыр хучен сингерлі ларудыр вазерме хучынна. Шитмел вижи жинна шылынна. Вэзден шуденже улду ажа. Пілік командран шиндерижи адылжи округне Чуваш республикин чесне хүдлеме пинден каять. Республика Гларом Валерий, Гина Кубайкина, Юлия Важенина, Павел Иритков.